Tuihsun hi ni 28 thla 3, 2021 a si ih, tu khalah kan ram sung thu hlawmawknak kan nei leh ding. A hmaisa ah Chin MTV video rak zohtu le Chin MTV thuthang rak ngaitu nan zaten Chin MTV in nan kut kan lo kai, kan lo hmuak a si. March ni 27 ni ih KNU in ralkap sakhan an lak thu hi kimcang deuh in kan rel hmaisa ding. March ni 27 ni kan ram ih Ṭawhlanyi ni ah KNU Kayin ralkap pawl in ralkap misual ral pawl ih sakhan pakhat an laksak tiin Kayin Luatmiauyi Ṭamadaw KNU KNLA Ṭamaha 5 in an phuang. Ralkap misual ral pawl ih Ṭaungpaing Dainset ṭhanah chu Chimian Ṭaihyin Timu ṭha Tongya 94 ih sakhan hi KNU in an laksakmi a si ih, misual ral pawl lam hi duh ṭaihyin hmu telin mi 10 an thi ih, kaihmi pariat an nei tiin KNU in an rel. Himi an kah awknak ruangah sungkua 54 cu Thailand ramri lamah an tlan tiin theih a si. Kayin Amyotha Asiyung KNU hi misual ral pawl ih mipi thuneihnak in lonsaknak nasa tak ih duh lotu tlangpar ralkap bupi an si ih, misual ral pawl ih thuneihnak duh lo ih CDM cangvaihnak ih tel ruang ih tlan pawl khal anmah KNU thuneihnak ram sungah an umter. Mizan sun March ni 27 ni khalah ca pakhat an suah ih an ca suahmi ah hin a netabik ah Kayin Luatmiauyi Ṭamadaw KNU KNLA Ṭamaha 5 hin mipi pawl humhim dingin le misual ral pawl dosalnak hi nasa takin thazaang kan suah sinsin ding timi mipi kan lo theihter tiin an ngan thu RFA in a ngan. March ni 27 zan ah hin KNU Ṭamaha 5 thuneihnak ram sung ih Dipunu khuasung hi misual ral pawl in vanzam in an rak kap tiin KNU lam in an rel. Hi vek ih vanzam ih an rak kah hlan ah hin KNU Ṭamaha 5 ih thuneihnak ram hi vanzam in an ra zoh hmaisa ih cu ṭheh in vanzam in an rak kap a si tiin tuli thuthang in a ngan. Himi vanzam hin khuasung hi bom in voi kua a kah ruangah khuasung mi pawl hi ralhimnak hmun dangah an tlan tiin KIC thuthang in March ni 27 zan ah a ngan. Hi vekin misual ral pawl in khuasung an kah ruangah khuasung mi pahnih an thi ih mi pahnih in hliamhma an ngah tiin Reuters thuthang in a phuan thu VOA in a ngan. Cun pehtlaih awknak a harsat ruangah thu hi fiang tak ih theih a har ih mithi hi hi hnakin an tam tla a si thei tiin a ngan. Reuters thuthang hin ralkap thuneitu lamah thu hla fiang thei duh in an phone nain phone an kai lo tiin VOA hin March ni 28 zingah a ngan. March ni 27 sun hlan nazi 11 hrawngah Khaya Buam ih misual ral pawl umkhawm in a lem Buam KIA ralkap sakhan cu bom in voi li an kap tiin KIA KIO ih Buhmuci Naw Bu in a rel. Tuini nazi 11 hrawngah voi thum, voi li hrawng in kap ih hmun tin hi an tong pakah a si mai tiin a rel. Kan thuthang thulu ah rawl ei lai ah ngai hlah ti a si ih tu ah ralrinnak voikhat kan pe aw sal duh. Tu ih rawl ei lai si maw, pakhatkhat ei lai, in lai na si len na thuthang ngai rak cawl hrih awla na ei na in ṭheh len ngai sal aw tiin ralrinnak kan lo pe hmaisa duh. Himi thu hi March ni 26 zan lam ih thu cu a si nain a mak ve hrimhrim ih ron rel langnak kan nei ding. Kan rel thok ding. Tapau myone Phayakong khua ih USDP party mi pakhat ih inn cu ek in an deng. Eyawaddy Taing Ditahci Tapau myone Phayakong khua ih USDP party mi pakhat te inn cu khuasung mi ṭhenkhat in ek in an den ruangah palik hnenah an hek si in khuasung mi pawl in an rel. Phayakong khua ih ummi pakhat in mizan ah zo in si maw an inn hi deng ding, ek in an deng. A thaizing ah palik zung ah heknak a nei ih Phayakong Yeskhan hmu in zoha dengtu timi mithmuh tetti na nei maw tiin a rak sut ih a hektu hin tetti a neih lo thu a sim. Cutikah sakhan hmu hin hiticun kannih in zoi ek ha a si ti thei dingin mi pakhat hnu pakhat a rimhnim ih kan hawl ṭul dingah a cang tiin a ti ih a heknak hi a pomsak duh lo tiin khuasung mi pakhat in a rel thu Mizzima thuthang in March ni 26 zan nazi 6 le khuai hrawngah a run ngan. Khatizat kha thil pakhatkhat ei lai si maw, in lai si maw ih ngai lo ding cu a si. March ni 27 ni ah hin kan ram sung pumhuap ah misual ral pawl thuneihnak duh lo ih duhphorhnak nei a si ih, hivek ih duhphorhnak neitu pawl hi misual ral pawl in meithal ih thi ding ih an kah ruangah March ni 27 ni vial ah hin kum 5 mi nauhak telin mi 90 hnak ih tam mithi an um tiin mit ih a hmutu le thuthang ṭhenkhat in an phuang. Himi ni hi misual ral pawl in mipi cozah thuneihnak in lonsak hnu ah nikhat sung ih mi an thah tam bik ni a si. Hivek ih misual ral pawl in thil an ti ruangah CRPH ih palai Dr. Sasa in leitlun ram pawl in Myanmar ram sung ih misual ral ralbawi pawl hi leitlun ih misual ralhrang cazin, terrorist cazin ih ret dingin a dil tiin RFA in a phuang. Mipi cozah thuneihnak lonsaktu misual ral umkhawm pawl in Mandalay myo Aungmya Tasan myone Minte i Kim veng sungah March ni 27 ni ah mi pakhat cu a nung lai in an ur that tiin veng sung mi pakhat in a rel. Hivek ih an urnak san hi misual ral pawl hi veng sung ih an ra luh lai ah a rak zoh ruang ih an ur thah si in a rel. Himi misual ral umkhawm pawl hin zan khalah vak kual in mi an kap. Tu hi hivek ih mi an ur that thu khal tuizing lawng ih theih a si. Himi an ur thatmi pa hin fate pali a nei. Misual ral umkhawm pawl in March ni 27 ni ih Mandalay ih mipi an kah ruangah mi 15 hnak ih mal lo an thi ih hliamhma tuartu khal tampi an um ih kaihmi khal tampi an nei si in Mizzima thuthang in March ni 28 zingah a run ngan. Myanmar ram sung ih misual ral bupi hin mipi duhphorhnak neitu pawl cu tharum suah ih ṭhenṭheknak an neih ruangah khua a tlai hlanah leitlun in dantatnak nei dingin CRPH ih palai an thlahmi Dr. Sasa in dilnak a nei. Leitlun ram pawl in tu rori ah dantatnak nan nei ding ih batmi nei ih dantatnak nan neih tikah leitlun ram pawl in voi le khat ah dantatnak nan nei ding lawng si loin tikcu le khua a tlai hlanah dantatnak nan neih a ṭul tiin a sim. Tu ah American le British in misual ral pawl ih neihmi sumdawnnak pawl bat ih dantatnak nan neih ruangah kan lung a awi ih an sumdawnnak lamzin ihsin an ngahmi poisa in misual ral pawl hin mipi an thahnak ding ralthuam an lei ruangah leitlun in khua a tlai hlanah dantatnak nan neih a ṭul tiin Sky News thawn Inrinni ih an tonawknak ah Dr. Sasa in a rel. Myanmar misual ral pawl hin mipi pawl an thahnak an colh lo ahcun ralbawi pawl thawn thurel tlang khal a theih lo tiin a rel thu VOA in March ni 28 zingah a ngan. AAPP in March ni 27 ni ah hin misual ral pawl in mi 90 an that ih tuihlan ih mithi kan rak theih ngah lomi tu ih kan theih thar salmi a um ruangah March ni 26 ni tiang ih mithi hi mi 333 an si ih March ni 27 tiang ih mithi hi mi 423 an si. Sinain mithi umzat hi tu hnak ih tam a si thei ih theihmi dang kan neih sal asile kan run bet leh ding tiin AAPP in a ngan. Tuiṭum ih thuthang kan run ken theimi cu hiti zat hi si le hrih phot sehla Chin MTV thuthang in rak ngaisaktu kan Chin mipi nan zate hnenah lungawi thu ka lo sim.